interesa, e auto cu nan ta por ta envisiona cu nan ta interesa pa busca den djele y nos lo serele e ora enanan cu e gran evento cual ta dia shete di september, pues e djasabra aki. Pa di seis or di atardi pa nuebe or di anochi. Y bo sa kico ta great Arthur cu esey mi ta haya great di Aruba Bank no, bo ta duna bo ta duna famia of e persona spacio cu nan por paga y cu nan por prepara tur cos cu ya for di otro aña ey bo bisa practicamente cinco luna di un manera bisa un break pa bo cuminsa paga. Ese ta e hopi great cu bo sta haci. Bo sta bin cu algo diferente tambe aña aki. Semper bo sta innova, keda innova. Bay segun a base di bo di bo salaris, di loke bo por paga tambe. Conta nos di e reaccion aki, di e feedback cu bo sa haya. Te cu e den momentonan aki nan tin un hopi bon respons di djele, den cual cu ya caba nos ta wak for di momento cu nos a lansa e campaña, tabata tin hopi e con ta bisa e peticion pa cu e clientenan cu a acerca sea e car dealer di nan escogencia of tambe nan a acerca nos tambe, cual cu tambe ta un conseho cu nos lo duna, cu si bo ta en duda den por ta cu si e ta e auto lo bay fit bo budget si of no, lo ta bon pa acerca banco. Primordialmente pa bo por tin un bista oke kon budget wise bo ta para. Pa e oranan bo wak e oranan ora ku bo ta bai kuminsá shop around e oranan bo ta bai un poko mas dirigí. I tambe ya nos no kier burst e bubble pero simplemente tambe ya nos tin ku wak tambe huntu konhuntamente ku e kliente si e e prijs den kual ku e ta buskando ku e por nos por hasi huntu e soño bira realidat. Pero en bèrdat nos a bin e aña kinanan ku e ta un bon akohida si, dus e aña kinanan te ku awor kinanan tin un hopi bon akohida i nos por bisa ku awor kinanan tambe pa ku e interes tambe ku mi ta kere esei tambe ta algu ku tambe ta hopi biaha hendenan tambe ta ta interesá den djele den kual ku e ta entre sinku pa sinku 25% dependiendo tambe di ki tipo di outo e ta. Anto bo por bai te ku máksimo di shete aña di finansiamentu, pero esaki ta dependé tambe di e e balor di e outo, no? Dus dus ariba 70.000 euronan bo por bai te ku shete aña di finansiamentu. Wow, esei ta great. Pero awor mi ta haña kinan, ta bisa mi kinan wana wan bon tardi. Puntra meneer Arthur lo siguiente, kiko ta e rekisito? Mi ta kere esei nos ta bai den den e e punto ei, pero Arthur sigui konta nos. Sí, en berdad, dus ta e parti enanan da cual cu hopi cliente por ta ta busca, ok, kico na unda cu mi por haña un miho oferta, na unda cu mi por haña un bon un bon deal. Den e caso aki nos a p'esey cu nos a bay en grande y cu nos a bay pa cu e interes y tambe en berdad manera cu DJ One One a toca un rato e parti di e optional di buy now pay later, esey tambe e aña aki nan tambe ta na vigor. Dus bo por skohe entre òf tres luna òf te ku un máksimo di seis luna di plaso. Es desir ku bo no ta kuminsá paga direktamente, pero si e ora ei na na mart e binti 25 bo ta kuminsá paga. Dus e ta dependé e budget, pero e oranan bo por skohe, anto bo ta wak e oranan kon di akuerdo ku si bo wak e oranan desèmber bo ta keda ku un poko plaka, pa asina e oranan por hasi otro komprasnan, pero ku e bista e oranan pa por kuminsá ku e pago entrante otro aña. Nos aki wòrdu para Arthur pa loke ta trata esaki tambe ta bosonan semper ta trese oportunidat pa tur car dealer por yega aki na nan ku bosonan i forma parti di un tremendo mega ami ta yama mega car sale mi ta yama mega car fest pasobra bo ta yega na bo ta yega bo ta wak tur tipo di auto i e parti mas great ku mi ta kere ku ta bai sobrepasa e biaha aki Expectativa ta bay ta cu hendenan, mayoria di hendenan ta bay busca un SUV. Mi ta bay wak cu hopi hende ta busca un SUV. Mi ta wak e caba pakico, esta caminnan di Aruba, famia ta grandi y bo por haci hopi uso cu un, hopi hende mi ta acorda bia pasa tambe cu nos a mak meta tin hopi bendimento di pick-up, noem maar op. Ke men. I e parti ku bosonan ta duna optional tambe por nan por wak tri trempan, nan por nan por drenta riba boso website, por ehèmpel di check tur esakinan kiko ta bai via nan budget. Awor ta bin e pun e pregunta, mi ta un persona ku ta interesá, mi kier mi kier kumpra un outo, anto mi sa ku mi por kumpra un outo, ma wak kaba ku mi por kumpra un outo, mi gusta un outo, kiko ta lokual ku mi mester bin kuné djasabra awor? Anto pa esaki wòrdu realisá. Sí. Si, pues e documentonan cu nos ta pidi, regularmente esaki tambe ta wordo pidi den e peticion di prestamo ta primeramente e mester ta un ID, den e caso aki nos ta pidi pa rijbewijs cual ta valido, e mester ta uno vigente. Y tambe nos ta pidi si un persona ta cobra pa luna, nos ta pidi ora na nan dos ultimo payslipsnan. Si e ta cobra pa quincena, e cuater ultimonan. Dus nos ta bezig ta wak den e luna e ora enanan di juli cu augustus como e ultimo lunanan pa e ora nan nos por tin un bista di e trayectoria di e salario. Y tambe den dado caso cu personanan cu ta ariba permiso, si e ta aplicabel den nan caso tambe lo mester e ora nan trece esaki como comprobante. Conhuntamente cu un carta di trabou di e doño di trabou cu ta firma door di e doño di trabou cu ta bira e ora e parti di e referencia di e dicho empleado. Y no lubida tambe e parti mas importante y crucial ta e car order, dus e ora e ta bira informacion dje auto. Inicialmente e dealer e car dealernan ta duna un un proforma, dus nan ta duna un indicacion di e prijs pa asina e ora nan nos representantenan por duna un indicacion e ora ey, dus nan por tin un bista di kico ta e auto cu e persona ta interesando pa e ora nan bay wak e ora nan con e budget ta bay pa luna. Ok, mi ta bisa mi kinan tambe, hey, bueno, con bay kinan su di Marriott, nos tin un pregunta pa Arthur. Mi a, mi tin un aña y dos luna cu ta trahando caba cu e trabou, cu mi ta kinanan. E ta posible of e ta bai via cu mester ta dos aña cu e ta e ta boso nan tin un regla di esaki of e ta gewoon segun a base salaris y locual cu ta trabou cu nan tin? En berdad, den e caso aki nan nan paga un auto minimo di un aña e ora e nan e ta e persona aki nan den su caso lo por yega na remarke. Loke mi kier subraya si ta cu den cada caso nos no ta bisa directamente no. Pero nos lo wak e case by case. Dus kada biaha ku banko ta hasi un análisis, e tin ku wak e situashon. E ora nan pa wak e ora ei, oke, e persona a a kabi kuminsá traha, por ta e por a kabi kambia, el a traha, el a bin for di eksterior, e tabata trahando na eksterior, el a bin kinan. Dus tur eseinan por hunga un ròl den kual ku banko lo por konsiderá ku p'esei nos ta bisa, oke, e porta ta keda habrí, pero simplemente nos lo bisa aserká un di nos. Por hasi esaki pa medio di mi ta bai di biahe enanan tambe na na DJ One One mi lo bai orana ku por aserká nos sea hasi un sita si bo tin un representante di banko ku bo konosé ku bo tin konfiansa kuné òf bo a yega deal kuné por ta den pasado pa un òf otro mas préstamonan bo lo por aserká libremente traha tambe un sita via nos website Ainda ku por, dus mientras tanto ya kaba ku e kampaña ta andando, lo por apliká i a djasabra ta bira e eigenlijk esun kulminante, den kual ku esunnan ku no por a bini durante siman pa motibu di trabou òf otro kompromisonan, lo por aserká nos nan tambe parti atardi. Pero si e persona ku a a hasi e pregunta, den su kaso e lo por apliká, naturalmente mi no lo por bisa direktamente ku e lo wòrdu aprobá, si nos tin ku bai wak su situashon, pero si e por aserká i mi lo bisa e ta. A habrí, aserká nos i laga e oranan na nos, e oranan representantenan profeshonal hasi e análisis. Wow! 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 No, mi ta great, great. Mi ta haña hopi great ku bosonan ta, bosonan ta make it, bo sa, boso ta make it mane, bo ta hasi mas fácil pa nan, no? Pa tur, tur hende ku por tin un option den tur forma, den tur manera. I mi ta kere ku bosonan komo banko semper a. A yega na e punto ku ta bende e hopi auto, bosonan ta mak mee ku boso ta e banko grandi di Aruba ku ta ku ta yega i duna tur hende oportunidat i esaki ta un un option bosonan ta keda inova mane e kuestion di drenta wak boso website via kiko ta lokual mi por kumpra kiko ta lokual mi por bai p'e e option di tambe di bin awo te ku shete aña ku bo por paga depende kiko ta e suma di e auto tambe. Arthur, boso ta master, boso na gewoon Aruba Bank ta master. Bo invitacion pa cu dja sabra paso eigenlijk mi den ambiente one on one ta bay tey cu boso nan ke men nos ta bay tey nan for di cinco ori mei caba pero bo invitacion pa tur hende sea nan por bay djawo caba bay riba boso website of prepara pa wak un ke otro e papelnan cu tur coco nan mester anto invitacion pa cu dja sabra pa nan forma parti di Mega. Sigur, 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 sigur. Promé ku mi mi dal e invitashon, mi kier a remarká tambe ku e personanan ku apliká durante e periodo aki lo por apliká òf nan lo partisipá pa gana un di e cash prizes òf deskuento ku ta entre 10,000 òf. 5000 What? Ariba nan préstamo tambe di outo. Dus e ta algo tambe ku nos ta purba di kada aña ku si tini anto den e kaso ke nan ku tin Mega e ora ei pa wak nan kon nos lo por yega un poko mas serka na e públiko dor di trese tambe e loke nan ku ta hasiel e atraktivo no e e kampaña. Santa Claus a bin promé ku ora. Santa Claus a bin promé ku ora Giron. El a yega hopi trempan. No, en berdad, en berdad. Pero DJ 101 en berdad na e pueblo di Aruba, na e oyentenan di Cool FM y tambe na e programa di DJ 101, boso ta keda cordialmente invita pa asina presencia si bo no por alcansa durante e siman aki, e durante e dianan, dus di ocho pa cuatro cu nos na banco ta habri pa asina por brinda servicio pa publico, por bini e ora enanan libremente djasabra awor. Dia shete di sèptèmber esaki lo ta bai ta na nos Camacuri Branch, dus e e ofisina prinsipal di Aruba Bank. Nos lo ta bai tin en bèrdat nos lo ta bai tin diferente car dealersnan presente. Tambe nos lo ta bai tin e ora enanan e ora ei ku nos lo por yuda pa yuda haña e on the spot approval, dus ku e kliente por ya kaba haña su indikashon si e ta haña e préstamo si òf no. Dus e no ta bai pensando. Si tin cualke otro cos nos lo tuma contacto cu cliente pero e bedoeling ta pa ta on the spot approval y bay pasa wak e car dealernan si bo tin bo ta buscando kico ta e auto cu bo ta soña pele of si bo kier un calculacion acerca un di nos representantenan naturalmente pa wak e ora kico ta fit bo budget e ora enanan pa ora cu bo si bo bin djasabra e ora enanan ya bo tin un miho bista si nada si esey no ta logra. Pasa libremente, gustosamente entre seis or di atardi pa nuebe or di anochi nos tei e orenanan pa duna servicio na cada un di e personanan cu lo presenta e orenanan e anochi aki. Doshi amo, ta bisa bo ta tur cos tin aki, oportunidad tin den tur manera y Arthur mi a bisa bo caba, a invita bo pa loke ta ta sigur si bo no por pasa in between di dianan aki bo por yega djasabra, djasabra mi ta kere ta un bon ora mane semper seis or pa nuebe or. Esaki ta oportunidad bo ke surprise mi ta kora ahi mi ta kora ora mi ta tocando ta di un brochi di mi bini di cu mi cu el a bin un tiki nervioso pero el a bay contento el di cu mi m'a cumpr'e m'a cumpr'e e ta e ta e ta hopi great e ta hopi great bosonan ta tremendo Aruba Bank ta master y un biaha mas Bos ta mustra pakiko ku Aruba Bank ta e banko di Aruba i e banko ku ta pensa riba kada un di e hogar riba e famianan tambe. Arthur un bia mas di kurason danki pa informashon. Ma wak tambe ku Aeroscreen ta preparando duro pa esaki. Ma wak Top Car Top Car Toyota ta preparando grandi pa esaki tambe. Ma wak e Toyota ku ta kla pa Mega. Aeroscreen tambe ta kla pa Mega. Kimen bos tin hopi car dealer. Mi ke sa tur car dealer ta formando parti di Mega. Tur. Nan tur y tambe ya nan ta ariba nos Facebook page tambe clientenan por a wak tambe cu tabata tin un minuut cu den cual cu varios car dealernan a a informa duna den nan parti con nan ta preparando pa pa This is Mega. Dus bo ta wak berat en berdad di cada un parti cada un personanan cu ta involucra den e evento aki ta excited no. Dus e ta anticipacion pa e e atardi aki. I sigur sigur esaki lo ta bai ta un atardi ku i un evento ku nos no lo bai lubida ku ta bai pasa un bia mas pa un evento grandi ku nos ta sperando riba djele. Super exitoso ta bai ta, super exitoso. Ta pero Arthur, Sigur sigur. un bia mas danki di kurason i nos ta keep in touch. Danki. I nos ta topa djasabra ora nos ta riba e plein i pone ambiente. Sigur sigur nos ta topa otro di Joan One. Sigur sigur nos dey danki. Take care feliz tardi. Feliz tardi. Ayo. Ayo. Wow tremendo. Sita locual ta Arthur cu dunaba informacion completo.